Telangzüba mali nemzüba nübu, techi nokdak maka jenshi. Taküm samar mulung shiranger, saka ajak majok, kechiyong onoki na sentong. Alimai tulu kayo, saka na saki Nisungi aika bilem, saka na saki onok nem meyong, kümjang nai yar yar. Shisaramar saka kecha mekümtet, ajak lenterak sa limtem. Alima nung taneptsü bushi, saka ajak amajok, kechiyong onok kibur aküm. Alimai tulu kayo, saka na saki nisungi aika bilem, saka na saki onok nem meyong, kümjang nai yar yar, saka na saki onok nem meyong, kümjang nai yar yar. Tanü temoatsü sentep nung shinoksa sarasadema mena lir. Nenok ajak dang Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung kanga pelaba metetdaktsür aser Yisu Khrista temeim salem ajak dang metetdaktsür. Tsüngrem shibai asenok moatsür, pa tenüng nung, pa tenüng sanga, pai temoatsü agütsütsü yua alibaji angutsü asoshi, asenok ajaki sarasadema iba mapang tatsüka ya aotsü ni ayongzüker. Maneni Dimapur Ao Baptist Arogo nung member amangba pur tajungtem aikati sarasadem den, Jerusalem temoatsü tenla madang dangi agütsü arudagi, nenok ajak dang kanga dang pelaba aji shisemer. Tanü iba temoatsü tenlaji mashiteta sarasadem mapang ka agidi. Anungji asenok ajaki nai agütsütsü tenla renema aliba ibaji mashiteta ni sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, temoatsü ajunga na nungi, aser Dimapur nung aliba ne chiremi tesümangtsü tenla tajung jenti agütsüba, iba tangatetba tajung asoshi Tsüngrem ne nem tenüngsang tulu agütsür. Ne wadang teinyaktsü jenti kar, aser tanü wara tulu den teinyaktsü aika rongsen jenti nüngdakba angateta, O Tsüngrem, ne mapa rongsen agi inyaktsü tenzükdang, tanela tejangraba tasütait den, tangatetba den, nai agütsüba rongsenji nai mashitejang. Aser iba temoatsütemji shirnoki agütsür oba nai parnok nem shia moajang ni Tsüngrem. Na temoatsü Tsüngrem asenokji onoki ne dak amanger, ne arogo kodanga rongsen agi ananga punga malitsü. Ne mepanyaktsü sadema yutsü lir asütemji inyaktsü asoshi, ne ken nung rongsen meshiteta yutsürtem ajak Kibuba, nai mulungba ama süang. Amen. Tanü ya ABAM kübok, arogo ajak nung temesüba chiyongtsü, mamshitsü, ajungshiba anogo lir. Aser iba anogo, asenok asoshi temoatsü anogo ka ta asenoki agizükdi. Kechiyong, memeshiba chiyongtsü ajiba ajanga, kija taküm raksaba, lokti raksaba, kibong raksaba, asenoki meteta ajangshia arudagi. Anungji temesüba chiyongtsü lar kümera lir kibong aika tanü timtem süta lir. Parnok shisabulu, meshitetba temulungjang nung aji bener nüburtem lir. Anungji tanü shinoki Tsüngrem o angadagi asenok ajaki sarasadema, shinok temesüba chiyongtsü lartem, alartem lir, parnok asoshi iba mapang ya temoatsü südajang ta asenoki sarasademtsü mepishir. Tanü temesüba chiyongtsü tapu aika lir. Saka ni item nungjagi ka dang tatishitsü amshia, kü tayongzükba o tenzükner. Aser ibaji kechi, yi. Yi koba agi asenok lokti, kija kibong ajunga raksatsür. Iba tatishitsüji benshia asenok nem tayongzükba kar agütsüner. Alima nung reprangabang tanü Italy country nung timtiba yi adokdaktsür. Iba sülen Spain, iba sülen France, iba sülen US, yamaji maneni country ajunga nung statistic agüja lir. Küm nung lakh 4 tundak tali tesüngmangtsü yi adoka alima ajunga prokshia ajemba mapang ka lir. Küm 18 tema nungi yi ajemba reprangdangra United States nung 51.5%, 2014 statistic nung angutsü. India nunga asenoki 2003 to 2005 tsüngda nung reprangabang 38% yi ajemertem lir ta shir. Ano India nung minute 96, 96 minutes shia nisung ka yi ajemba agi asür. Mesüra nisung 15 yi ajemba agi anogo nung asür ta record nungji asenoki bushira angutsü. Aolima yi ajemba mapang ka liasü. Aser tanü lanurtemibo itemji majangshi nung züba züba litsü akok saka onok mapang, onok kibaji ajangshia li nung, aolima nung yi ajemba ajanga tebilemtsü tulu adokba mapang ka liasü. Yimdong nung rarabang semba tali, taintemi sayut benzüba manganeba mapang, kibong nung rarabang sen tali, yi la kümba ajanga taküm ajunga meyoker külen ola matokteti aliba mapang liasü. Yi jemer kidang rara tena balalulaba mapanga liarogo. Ni kü taküm nung atianu ka kanga dang meima bilema liasü. Iba atianuji kayongi senibi maor, tazünga temeteter, saka pa yi ajemba nisung liasü. Aser pai ram benarutsü, pa ao sünung teti akshi alitsü. Aser pa ao nunga jemerang mejangtsü, anepdanga jemerang abushitsü, chiyongdanga marok yurang chiyongtsü. Pa taküm nung yiji pa asoshi tembar tulitiba liasü. Saka oda oda lia aodang, tashidak adok. Aser tukong nung cancer atem treatment tapu ajunga nung jaja. Jaka aika nung timtem sütadang treatment agi tenzük. O saka anogo ka nungi ka tamajungba tia ai. Aser joko mesüner, ni mesüner, kanga dang pai alima menungra. Ayatem nung asaker, gari atemloker, gariji anidaktsü, yimdongji menungra jajajaba mapanga agi arogo. Pa dang Tsüngrem o ashitsü asoshi merangdang, saka pai sarasadem mashi, Tsüngremi jembiba pai mangateter. Temeimtsüka, pa temulung meyip naka memayipteti, yagi tangatetba ajak raksatsür külen, bilemtettsü makokba mapang ka ni ajiru. Sasa sütadang, temulung shiadang, iba atianu iba lima nungi pila, ano jungi pila, aser taküm nung ibaji ni asoshia tangazüktsü lesson tulu ka liasü. Yijemer tetsür arishir, onok mapang sentep senshidang, yijemer atalitsü aser ayir janutem parnoki arishir, wawa tena tesümangtsü timtemdaktsü. Tanurtemi temesüba ajitsü tain nungi angazüker. Taintemi ano tamajung iba yimyaji sayur ta asüba mapang ka. Joko iba putuji mejungi akümtsü ta shisa pulu jenti bilema aruba mapang ka liasü. Onoki yamai sa jembi, o yimdong nung yi ayonga yimer, yimdong nung yi talubusa lir, shisa pulu ulura liasü. Mapang ka aru, CY convention nung lanurtem yi anema nokdaktsü voluntary mulungtepba, benanga agütsütsü yi anema raratsü ta asüba jenti adoka. Joko apami iba take up ser mapa inyaktsü tenzük. 1988 nung Mon Dry District, keyongi Dry District declare asü. 1989 January ita nung Mokokchung District-a yi mayoktsü, yi ajak pontsü ta declaration agütsü. Asenok iba sülenji June ita 1989 Nagaland Dry State declare asü. Iba mapangji tesümangtsü ka liasü. Aser ni nenok dang noksa ka sayuner. Aser iba noksa nung asenoki yi tongpang otsü angutsü. Adianutem, Mokokchung town nung Aortem senden, aser iba rali tulu liasü. Yi bottle yanglu, aser nokong kitertem sübutsü sübur, iba yi tongpang raraba nung takok anguba temaitsü yi bottle ji rongtoka, sarasademba, tayongzükba agütsüba liasü. Aser Aortemi sarasadema, iba yi tongpang rara aser yiji atakatem. Iba sülen yi amshitem jenti atakatemba yi ajemba ajanga kibong samaoba asenoki angutsü. Adianutem, yi ajemba ajanga temenen jenti menatener. Hosea 4:7 nungi 11 asenoki kodang reprangdir, yangji isanglungertemi yi ajemba nüktabena benshiba agi parnok dangi Tsüngrem terasaba aruba indang shia lir. Aser yangji tongtibangsa yi ajemba nüktabangta temenen ajanga yamai shia lir. Aser ibaji tokong 11 nung nüktabangta aser yi lanu agi tangatetba bener oa toker. Yi ajemba nüktabangta akaba agi tangatetba taküm nung samadaktsür. Aserji Israel nungertemi iba temenenji ajurua liasü. Anungji adianutem, Tanep, ni asenok ajak asoshi tayongzükba oren ka yamai ayongzükner. Yi agi temesüp ma. Saka tanela agi sünga liang. Adianu yi agi temesüp ma. Saka tanela agi sünga liang. Iba ya asenok asoshi tanep tayongzükba tongtibang oji lir. Ephesia 5:8 nung, aser yi koba nung teraratsü lir. Aji agi temesüp ma, saka tanela agi sünga liang. Iba ya Tsüngrem o lir. Iba lai nung ashiba ya asenoki kodang reprangdir, yi agi nisung ka koda anishir, pai alenita yur, alar kümdaktsür. Iba temenenji salatsütsü asoshi Tanela Temeshi nüngdak. Tanela Temeshi ajanga dang, Khrista agizükba ajanga dang, Khrista kibur kümdaktsüba ajanga dang, iba temenen, ibaji salatsütsü akok ta asenoki angateter. Anungji Temeshi Tanela ajanga kodang asenok sünga lidir, item temenen jagi asenok kodanga matidangtsü. Abijemtsüsen 21 nung, 21 nung, yi sensa masatsüba, yi sensa masatsüba, aser temesüba yi rongrongdaktsüba lir. Rongrongdaktsüba lir. Aser iba nung shibaisa ai pelendir, shisa maka. Yi ajemerji shisa maka ta laishiba ashir. Aser asenoki tangar oshi nung reprangabang, yi ajembaji kanga dangsa violent aser forceful, kanga dang activity tamajung iba ya lir ta shir. Kangasa shia pai inyaker, yi ajemba jagi, taküm jagi, yamaji inyaker. Kari ki bilemtsü akok adianutem. Ni yi jemer ajema jema dang, mijanga dang alir nung, kecha ka, kecha masür ta bilemtsü akok. Saka yangi asenoki angatettsüba kaji, yi jagi ne tema nung sashia sashia atsünger. Yi jagi ne taküm nung sasa sasa sashia yurutsür. Ne tanela, ne tangatetba mulung sentsü, ne shi taküm ajak pai raksatsür. Anungji paji kanga dang tesashi ta asenoki metet. Anungji rarai aortem nem yi jemdaktsür. Election mapang yi agütsür, talubusa agütsür. Mapa tamajung ka inyakti asüdang yi jemteper. Kibong nung apu ana raratep nung teja shia agi yi ajemer. Yamaji tapu aika asenoki angutsü. Tanü temetetba lokti jagi, tashi temetet jagi, ne dang kü dang yamai achitsü akok. Na peladang yi jemang. Ano na jashidanga yi jemang. Na lokti benjong bentsü nunga yi jemang. Jangatema pangdanga chiyongtsü, atema yi jemang. Ani sünaka mijangtsü atema mijangdang yi jemang. Anepdang saker temang ani sünaktsü anogo tepiyong jangatema tashi talitsü atema yi marok ji jemang ta shitsü akok. Adianu yi ajanga benaruba tashidak jenti asenoki meteta lir. Ni kanga dang tebilemtsü keta bilemba tashidak ka lir aser ibaji, tetsür mashi mapang kodang yi jemdir, iba yi jagi side effect ji tanur dakji kongshir ta temeteter ya shir. Aser zülua toktsüba nung asenoki kodang reprangdir, iba side effect ji tekolak tila, tejak tebang meshidak, tar mainer, rita makümer tanurji, mesüra bang sangjima maliba tanur ka aser, ajima jima melitetba tanur ka aser, mesüra pai mapa ka nung mapang agütsü concentrate mesüteter, nüburtem den coordinate sa meliteter, pa inatubaji kanga dang slow, majung, minor problem. Aser pa tenük agi junga mangur. Pai taküm nung o bendanga telemtetba agia aotsü meinyakteter. Angazüktsü asoshi kanga dang slow. Pa mulungjang aser kidney nung problem alir. Jashia aina toka dang alir. Mood mejungi dang alir. Aser pa tetsüng, aser pa temeyong teka, per pa akümer. Anungji, Laishiba nung, meshiteta ayuba tanur nüngdakba indang shia lir. Nazarene, meshiteta ayuba. Anungji iba tanurji kodang tebok nung lidir, iba mapang nung jagi, tsüraburi kayongi temesüba yimajimtsü ozang agütsüba asenoki Laishiba nung angur. Saka Samson, shiba yi ajemba ajanga, pai pa taküm nung tamakok nung pa tembangba, Tsüngremer nükjidong matalokdaktsüba asenoki Samson taküm jagi tatishitsü tuluka angur. Ni ano otsü ka bilemteter. Aser iba otsüji obu jalai otsü. Onok Arunachal nung missionary mapa inyakdang, onok den tambur jokerdaka Manju nunger liasü. Aser pa otsüji temenung atsüka ni bilemteter. Pa ya lima wura aliba mapang, kinungtsü sa tok. Aser kinungtsü sür külen jashia, pa mangyimba mapang, taksep ka nung, pa nok inoktsü, yi pongji inoktsü. Aser ibaji bener, ki kati atutsü, yi meshi ajemtsü, ki kati atutsü, yi meshi ajemtsü, kong mangdi yangji mejangtsü. Ano pa den pai azü ka mesü. Aser iba azüja, pa yi jemli, azünja yiji agütsüli, jemdaktsüli ta pai inyak. Mapang ka atong aser pai iba azüji tepseta ajitsü asoshi mulungtet. Aser pai iba azüji tepseter külen, renemer kodan, pai kodang tebok jaba idangji, poknüng ajunga agi, yi agi rongser liasü. Pa tasamatsü aoksa. Aser tanelai pa den jembi, na temulung meyiptsüla. Na Christian akümtsüla. Ya ni ya, yamai. Ya, yamai. Ya ni ya. Koda asütsü ta shisa bulur. Tesamatsü tebilemtsü akar. Aser tia ajunga, iba mapang par yimdakji, missionary ba arua liasü. Aser anepdang yakta mesangwa dang, pa kishi nunger agushia, missionary ba, missionary ba, ni tzüsenjang, ni tzüsenjang, ni Christian akümtsü ta pa tesamatsü ayimdena. Missionary bai saker, ano ya mesangwa to, saka tangsa tang, tangsa tang ta pa tesamatsü jangra ayong nungji tzüsentsü. Aser missionary bai ani atoka mission center nung pa jikoda mapa inyaktsü. Jangra tama dang onok liasü, aser pai tetia ni tejenba takümji tesamatsü tamaji tesamatsü temenen nung liasü, shirur ama liasü ta pai shi liasü. Tambur saka Tsüngremi ano kinungtsü tajung ka moatsü, aser jangra tema pa iba mission field nung temulung meyipa Tsüngrem mapa tenzüker külen, yi keyongi indoker külen, pelashisa iba lima nungi pelako ta osang angashi. Adianutem, Abijemtsü shin 31:6 nung, samatsü renema alir nem temesüba yi agüjang. Aser taküm nung kurema alir nem yi agüjang. Yiji samatsütsü asoshi yangluba chiyongtsü. Laishiba ishir, Ephesia 5:18 nung, yi agi temesüp. Rom 14:21 nung, yi ajemba agi tangar temetsüdaktsü. Hosea 4:11 nung, yi ajemba agi tangatetba samadaktsür. Abijemtsü shin 21 nung, yi ajemerji shisa maka. Abijemtsü shin 23:32, yi ajemerji tatem nung meimper yi ama mechitsü. Abijemtsü shin 23:21, ano ni yamai züngner. Kechiyong yipur Aser Gideondirji sensak tiai aitsü. Aser anülembai nisung nem sejen, sejen abendaktsütsü. Ibai Tsüngrem o, aser asenoki nüburtem dak atalokba ngua arudagi. Adianu, yi agi temesüpma, saka tanelai sünga litsü ni ajungshir. Kechiyong, yi agi temesüba, yi agi mesüba jagi tangatetba samadaktsür. Saka Tanela Temeshi agi sünga alir jagi tangatetba ano benarutsür. Süra Tanela Temeshi agi asüngba ya kechi? Laishibai nung, Tsüngrem Tanelaji, Tanela Temeshi. Aser ibaji kodang agizüktiba jagi asenok anir aser sünga lidaktsür. Isaiah 81:2 nung, aser pa madang Kibuba Tanela, shisatsü aser tangatetba akaba Tanela, teshisadangba aser tashi akaba Tanela, aser temetetba Tanela, aser Kibuba tsübuba alitsü. Tsüngrem Tanela, Tanela Temeshi jagi asenok nem Kibuba Tanelaji shisatsü agütsüba, tangatetba agütsüba, aser teshisadangba taküm agütsüba, tashi tangatetba agütsüba, temetetba agütsüba, akümtsübo, Kibuba akümtsüboba agütsüba, iba lai nung agüja lir. Adianu item inyakertemji, itemji angateta benshirtemji, Tanela agi asüngba nüburtem ta asenoki angateter. Tanela meküpdoktsüba mapang ka lir. Aser ibaji, Tenyar Mapa nung aser Hosea nung, asenok dang, Joel nung, asenok dang ashiba, asenoki jembi arudagi revival ama nung, mapang ka, kilitsür nisung ajunga, kilir nung ajunga, chir nung ajunga dak, nisung ajunga dak, Tanela meküpdoktsüba mapang ka lir. Saka tanü yangi, Tanela agi asüngba yabo, Yisu chilo ajizüka, pa nütsüng akümba, tangatetba len tesayuba ta angateter. Adianutem, Paul ya shisang, pai Yisu chilo ajir. Anungji nenokia kü chilo ajiang ta Korinth nunger dang, Philippi nunger dang, pai ajasang. Tanela Temeshi agi sünga alitsüji, Yisu Khrista chilo ajizükbaji lir. Yabo Christian taküm. Asenok Christian taküm. Taküm liaotsü. Anungji kija takümji kangasa tongtibang. Tsüngremer inyak yim nung kijaji sa tongtibangtiba. Ne kinungertem ni ajar. Nenok lokti ni ajar. Ne arogoburtem ni ajar ta mashi. Saka na ni ajar. Nai amang nungji na anepogo. O adianu, Tsüngremi naji bushir. Niji bushir. Anungji adianu, Tsüngrem tsüngdang, ne takümji kangasa senti. Kangasa senti. Anungji san, tukur tukur yutsür, samaba san ka, tesümangtsü bushiba, laishiba nung asenoki angur. Osang tajungji, ochi. Aser iba ochi jagi tangatetba nung len anir. Aser tangatetba nem anidaktsürji Khristan taküm nung Tanela agi sünga alirtemji ta asenoki angateter. Isaiah ainkari ashiba ama, Kibuba Tanelaji shisatsü aliba, tangatetba akaba, shisa tanga inyakba, tashi ta tejangraba nung ainba, temetetba, aser Kibuba tsübuba agi sünga aliba taküm. Adianutem, ibaji temoatsü masü no. Tatemba nung ni asenok ayongzüker aser ibaji, Tanelai koba tangatetba nung anir, ibaji taküm nung shimdi. Pai koba tangatetba nung asenok anir, aniner, pai koba asenok nem agütsür, iba Tanelaji asenoki agizüktsübaji ni ajungshir. Yi ajemer, masü yi ajemba agi, adianu na, ne kibong nung, aser Ne taküm nung kecha tajangzük mangutsü. Tajangzük maliago, ya jemba agi. Temesüba chiyongtsü achiba agi. Taküm nung tajangzük, tejang lini aoba kecha maliago. Asenok melenshitsü mapang tonga lir. Atiano, Tsüngrem o ya shir, tanela agi sünga litsübaji, asenok nütsüngsübaji lir. Nisung ka nütsüng akümtsüla, aser Khrista den tanela agi sünga, pa den jajatsüla, aser tanü aika jembiaka, asenok media ajanga tesüngmangtsü sentong tapu jenti agütsüka, Tsüngremi kecha ne dang, ni na meimer. Na chiyongtsü tamajung tejija. Temesüba nungi meipangja. Aser ni nem taküm agütsüdi. Ne nem tangatetba agütsüdi. Iba tangatetbaji ochi aser ozang tajung. Aser iba jagi lokti tangatetba anitsü. Ne kibong, ne taküm tangatetba anitsü. Aser iba tangatetbaji tanela lenibaji lir. Tsüngremi pa o angashir ajak maneni moajangma. Kü onük tembanga ni asenok den sarasademdi. Kibuba ne tesüngmangtsü temoatsü tayongzükba koba agütsür. Ya asoshi kanga pelar aser ne nem tenüngsang tulu agütsür ni Oba. Taküm nung merekteta meshiteta liatsü asoshi taküm tajung ka nai yanglu. Saka onok chitiyongtiba agi, onoki na nungi pilatsüsa mazüktepa chiyongtsü tamajung agi onok taküm raksaba atianüburtem koda masüba. Kibuba atokner, iba talemba nungi salaner, saka koda masür ta asüba. O Kibuba, jentibur lir ni. Nai parnok dang aochiang. Aser tanü kiba, shirnoki iba osang angashir, parnok mulungjang nunga nai maneni tangatetba tanelai jembiang ni, Tsüngrem. O, iba lima, teraksaba lima. Yangi onok merekteta meshiteta, ne tanela agi sünga, ne den jajatsü nai yariang ni ta Nazareth nung Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, item ajak Kibuba nai mulungba ama sang. Amen. Tsüngremi pa o angashir ajak moajang.